Momanyi. Mildred Momanyi mbiye munasorobotirwa sinchira yoboikirano gotigana nere Mildred Momanyi monchumuri gerebo tigara samangana arengete nechibura buruboigo asenseme ya 80 simme yo mujobo songo bono gati yabalemi aho bagendrete no musangerekano bo asenseme ya 80 siakero chibura burwe cyabachikonekiwa nigo banyara gotigorwa chinkoma chintinde kubwatikana nechibura buru cyane kiwa asenseme yo Frida Kerubo namange abaremi kurwese kaunti ya Kisii nigo banyora amaegerio chinjira cyogo kinia obolemi na kwegenderera bya ase amagimabo omoyogo yo nigo korekana ase amagacho a ATC ime kaunti ya Kisii ogaigaase etweke gito gyokorokereria abaremi twagwata abaremi kurwa kigodi kyonsi 45 kya Kisii tware kuhira abaremi 10 kere ward toko ba train gaiga amangana yo okoro buri myubuya lero igo twabwata abaremi barenge around 150 tware gosomi gaiga na abo bisaba itobe serikali county government ya Kisii na bari toko bwatera na barabu toko ka stakeholders bari bagotoneria ibintu by'oburemi nomoroberio ochakabuya asenonya nabo obakogoturubaniwa negati y'abasaikuru ase kaunti ya Kisii kwirira abanyanyimbo goikerania asensemeyo elyokoenekia obotoererum twatwarangere tugo cyanga igasinje yoboremi abo bisaba itwa twarokera ne kitoko batoko sumeke ndagera mu lakini bone kera twikire iga kengi maiga tokana tokosomi twasanga bitulere bikobuga abaskari bacha baskari bona ntoma tene kiyanya cyangwa tokonya kosomiwe ko bona togwate birengera byo konya koliye ukisi kongo somi butwarenge bona twaje kanyora magana ga kuruturioka twabwaga ke twarange tugo cha tuchokoko nege korokia bage kugikerigwa n'abalimi abo bakoragwa no mu waziri w'obolemi ime county ya Kisii Esman Onsarigo abo batebabuna ekyo nege koro ekebe anene chinga kyechiga cyobocholi obonene evurukano yaki yaba igaiga sege tuo kiabo ekyo ekare serikali anene ya sabeteri baga tokabaye oriente kurunga agricultural resource center iyo magaba na agajireta abalemi bakorera meeting yororo lakini sauria serikali anene ya sabeteri baga utumie nyombe yo go twasogetia abalemi tokabaira tokababeka asejitend ese twari ko basomeria kerato endera gusomia abalemi eburukano ya chaka twanyora paka chitia gashiko ruterwa abalemi lakini ngoira ni nyasaye nambija mono twam konya abalemi aba igo twabaira twababeka aliese kiombe kikurara twabasiekerororo twanza kwaebereringa aba nabalemi batige nigo bagania abananchi kobeka obotoereru no morembe chinga kichonsi ekere obocholi bwaberere ange gusaba kamuranje bari abana siasa na bari karokende mutende kwa sobora ina se chingu cheino ngamba tebinga yasae otoko sasi marero kobeka barai emoki abande na ndo okei abande ibo tuware gusaba kamuranje abaminto asegente kiaba bari baminto ntoriko kigo gyanjira asengencho ibo twagwatebera ngeri bya byo konyera amafundisha amaya lakini it was very unfortunate asengencho go disrupt meeting it twagwatira amageri twagwate kuna ari gusaba kamuranje abari bamincho kamuranje abantu baito bagusi tutangaso omorembe asengencho omorembe turiko ndogorwa omorembe ntokonyorosia na indoba twamenya no omorembe Frida Kerubo, Ndizi TV. Frida Kerubo, Ndizi TV.